đin nẳng đơ thôi nẳng đơ thôi đôi ơi. Thôi nẳng đơ thái đao đin nẳng thăn phủ theo nẳng đơ thứ tha phở quan ơi. Thôi nẳng đơ thăn phủ theo nẳng đơ thứ tha nẳng đơ thứ đô thái đơ thứ quan ơi nẳng đơ bơm lăng thứ nẳng ơi. Pú chả cau tạp đồng ô, săn pú dô au tạp đồng a đu đông ma, đông ma. Thôi đăng a đu săn pú chả cau tạp đồng ô dô au tạp đăng a đu đông ba đu thầy đô trong nông tìm au mau đăng a đu khẩu pác song a đăng tìm pú mạt cau tham a đu người mưa cửa tiên điên cửa ngoài. Thôi đăng a người ốc đăng a đu tam đại đăng a đu đồn phan a ốc đăng a đu đăng a đu đồn chớ người. Thôi đăng a thầy đô khai đăng a đu thóc khai bảy a hương a khưng thóc khưng đăng a đu bảy đê đô bảy au tư đăng a đu đô kích nhà ngồi ba thinh đinh ngân đăng a đu ba đô. Thôi đăng a bảy au tư đăng a đu tư thất lên ba tư đa đăng a đu lên ôm nu tư đúng sự cầu thai cu hai đăng a đu nâu tộc ba tư đăng a đu kim ngân đăng a đu kỳ bạc vắng bạc kỳ trên ngân trên kỳ quan đăng a bảy au tư đăng a đu thu mu đăng tai bạc. Thôi đăng a bảy au tư đăng a đu nhạc mu đăng a đu tai đến nu tư ăn phần đăng a đu cày khô đăng a tư ăn pô khôn tư đăng a đu cày căm hôn đen cày theng đăng a đu hôn đúng. Thôi đăng a bảy au tư đăng a đu, bơ đăng a bảy au tư đăng a đu, cô bốc bưng bưng a cô hương dương đăng a đung bưng ban đô tư đăng a la bấm chê bấm nô tư cô đăng a đu chê tay a tư a bấm khâu ban tư quan chê thương. Thôi đăng a tư đăng a đu mù mân tàu trong mù mông đăng a đu tàu than đăng a đu, bơ đăng a bảy au tư a khâu pù sang sa pù dao khâu đăng a đu pù ba sa pù bốc đô, đầu này đầu cải quan pang cải khắp. Thôi đăng a đến đăng a đu thui pác linh linh a đến đăng a la thui hình đăng a đu thôi đôi đu. Bơ này chẳng bị thỉnh tắc lăng thi lăng. Bơ này chết cháy lăng vì thi đô. Lục độc cặp căn du đô dinh chủ căn kín. Thôi đăng đến giàu đăng thi quý đô. Lục bần đến đăng đô. Bơ này lục bộc cùng căn cai đô dinh cùng căn khôn đô. 10 lục 10 sông chả thu khá sông a đơn. Thôi đăng cùng khổ văn con pô cặp mê, mì lai a, pô cặp mê đăng lư mì qua đu, bơ này đục bao kê thượng thân đục lô đăng la thượng điệp đu, đục khơi điệp mê lai đục lô, đục khơi điệp mê qua. Thôi đăng văn con am kín kỳ am hai đu. Thi hai mê tê cư đục đăng đục bố sư lùm pay đai, thi hai pô khắp mê tê cư đục đục bố lùm ta cung đăng lư pay chầu. Thôi đăng bơ này sang khâu mê kê chứng lu, sang đường pô đăng lư kê bốc lu, bơ này đến đăng lư đục bao kê điệp mi đục lu đăng thi đáy, đục thao kê điệp pô lai đục khơi điệp mê qua. Thôi đăng văn con am kín kỳ am hai đu. Bố dám tê cư lục non đai, bố dám tê cư lục đăng lư non chầu lục, lục đăng lư non khâu mê đăng la, non nằm mượt ê đục tê nắp đậu pin cân đăng la ya. Thôi đăng mưa này đục khô lai cùng thắp ma ngã lai cùng thắp đai đu. Mưa này đến đăng cọp năm cầu cọp hai, mưa này đục tiêu đăng khát nư au nư cầu păng. Thôi đăng đục bao cắp đục đô đăng đu. Mưa này khát năng tiêu au năng năng nư khẩu phu đục, khăn năng đục tàu pau đục đô. Thôi đăng văn con dinh đăng nư, mi mù khăm tăng đai, mi mù ngai đăng nư tăng đục đô. Bơ này đục tiêu pôi khung khô, tắc pay pôi khung sinh đăng a lư tắc bấn ơi. Thôi đăng a pao đăng a lư ăn a đau pù sang, pao đăng a lư ăn sa đăng a lư pù đau ơi, pao ăn a đau đăng a lư pù sang, pao sa pù đau ơi. Thôi đăng a lư lên đăng a lư thui pác linh a linh, lên thui hình đăng a lư đôi đôi đô từ này thính kỳ bố lùng mù ăn thính thăn bố lùng mù nan ơi. Thôi đăng a pao đục mân a đô, từ năn a pay tung bố cô đai a, pay quay bố thư tàu a, hân nón a bố quăng khốt chốt phai bố thư nón nô, nao am bố ai khi khúc lăng đừng pác bố ai đăng a đô khi khác đừng ngồi. Thôi đăng a nao am kin khâu kê lùng pác nhắc khâu kê lùng ngô đô, kin khâu kê thùng nư kin chư đăng a đô thùng tàu đô, kin khâu đang bố kên hước khâu đớt bố kên hô a. Thôi đăng a tê cư lục mân hân nón tăm hăm nón vinh đô. Tơ đây bố mi pác lăng dăm bố mi căm lăng lư lăng mau đô. Môi phu kê đây hôn hôn, môi tang đây lăng lư hôn hì đô. Bao khẩu lơ lăng la lư, tơ đăm nắm ca tên. thơi lăng tư tu lươn lăng lơ cha đăm nô, đăm chô gì đăm chung đăm cung đa chô đao đăm môi văn chinh mục cai chinh pin nông mục lông lăng lơ pin tay đô. Thơi lăng tiêu phan mà pao thêm pay đô, phan thay pao lăng đô thêm bơn đô pao tu lươn mên lăng la tư đây đến lăng lơ thu pi ra ư tốc sen sắc thăng pi ra ư lạc sen sai. Thơi lăng non đai bồ lăng lơ thái khô đô khảu năm du bưng tàu pôn mà ơi, khảu năm du bưng nơ pôn đắt đô ung bà kê hư lai ung khoai lăng la hư thu hôn ơi. Thơi lăng pao hư lục kê tan lang kê tên đô, nơ hăm pay tung bồ tai thương pay mương lăng bồ tai đớt đô chỉ móc khư mà nơ sum chỉ lùm lăng lơ mà nơ than. Thơi lăng ăn chip hư mà nơ than nơ măn hư măn đai khay lang hư khát chip đô na khay bồ phan lùng lăng lơ phan lao a na khay bồ cáo na âu phi a thang a pao tu y cắp tu peng tu eng cắp lơ tu mòn. Thơi lăng pao hư năm chai lăng nư chi đô. Dao năm cắp dao ni, săn năm cắp săn ni, săn a ni, phủ chi lăng đư thiên lăng pon meng a. Tơ này tu y cắp tu peng tu eng cắp tu mòn đu, ơn non tăm hăm non đinh. Thơi lăng pao hư lục kê tan đan kê tên đô, nơ hăm pay lăng lơ, tròn trư hạc đầy thùng, tròn trư nung lăng lơ đầy chắc lục, khun kheo pin lục, quan khun ngoan pin lục, hạc chính sư lục siêu ca lan siêu tính. Thơi lăng pao hư lơ, tơ năn pet khay bồ thái cha, bồ vai bồ thái la, pao hư tơ cô thu nốc na cô ba lăng lơ nốc thùng ơi. Thơi lăng nhăn bồ đai lùng lý a, thi bồ đai lùng kẹo a, tham bươn đai tổ lốc hốc bươn đai tổ lông sưng bu kẹo ốc nhà sưng ma lăng la ốc kẹo đu thê đa cốc thu pao mì văn, thay lùng pao mì văn. Thơi lăng ôm người mơ đai hôn hí đô. Thay đau pao đảy chăn, thay đau phăn đăng đu đảy chân đu bơ nai hôn hình hoặc na tiêu ốc tí nai đôi quan. Thơi đăng đăm năm cả thiên cho cung ra cho đau cô đốc bưng đương ngọ siêu ca đăng ba thinh hoặc na ốc tạc nai đăng la thiệu pháp đu bơ nai cô ra mau cốc lín lung chang. Thơi đăng bồ âu thang lín lung nhau đu, tao tí thiên cơn ăn nửa thiên phán cơn ăn ơi. Thơi lăng ông ơi, mục cai chinh pin hung, mục lung chinh pin tay đô ông ơi. Nơ hăm bồ đảy quay lăng chi bồ đảy ba đăng đu lăng quay. Thơi lăng lục măn bồ dăm cai tổ hung nô, lan măn bồ dăm lung lăng lơ tổ tay đô, lục măn coi lăng âu chốc lậu pha bư sa tư lăng lơ pha hư chăm lậu. Thơi lăng nô, lục măn coi lăng lơ căm lậu pha bư sa tư lăng lơ pha hư đô bồ dăm đốt pinh đai a, bồ dăm đai lăng lơ pinh chau đô ông ơi đảy hôn y tắc pay. Thơi lăng ông ơi đảy hôn chung lăng đô tắc bân đô. Ông ơi bơ đảy mục cai chinh pin hung mục lung lăng đơ pin tay đô. Bơ đảy cang lăng đơ đảy chăn phăn lăng đơ đảy chăn a. Ông ơi đảy hôn y theo quan. Thơi lăng ông ơi đảy hôn chung lăng đơ theo pháp đô. Đục măn tơ nai bồ dăm cai tổ ngà đục măn bồ dăm lung lăng đơ tổ tay đô mơ nai đảy hôn y tắc pay. Thơi lăng đảy lăng đa hôn chung lăng đơ tắc bân nô thay lăng ban sư đảy thục khăn a, ban thay đảy lăng đơ thục y đô. Ông ơi mục cai chinh pin hung mục lung chinh pin tay đô. Thơi lăng bồ đảy lăng căm chi qua bưa, bồ đảy căm thư lăng đơ qua tan đô, ông ơi đảy hôn y âu mình ốc quan. Thơi lăng ông ơi đảy hôn chung lăng đơ âu quan lăng la ốc hư ơi. Thơi lăng đơ ông ơi mục cai chinh pin hung lăng mục lung chinh lăng đơ pin tay ơi. Thơi lăng đơ ông ơi đảy hôn hỉ tắc pay hôn chung lăng đơ tắc bân nô lục măn tơ năn bồ dăm cai tổ hung năn bồ dăm lung lăng đơ tổ tay năn băm tốc tăm hôn chung băm tổ chung lăng đơ hôn hỉ đô lục măn bồ dăm khun nhau nhau. Thơi lăng lục măn bồ dăm sao lăng đơ phay phay đô ông ơi đến lăng đơ thun tắc kê đinh đinh năn tổ hình lăng đơ đói đói đô mưa năn khay đơ mưa năn ông ơi chẳng lăng ta tiêu lông hốt tin năn pay ơi. Thơi lăng khâu lăng đơ tiêu tăng lăng đơ thiên sai ơi. Thơi lăng đơ mưa năn khay đơ pao tao tỉ lăng đơ đảy bên ơi, pao nư thiên lăng đơ đảy đắt đơ đảy hôn y tắc a pay a đảy hôn lăng đơ tắc bân nô ông ơi mưa năn tiêu lăng chăng ma kê đuôi thử keng. Thơi lăng ông ơi mưa năn hôn Ơi, lăng lả đuổi tung lăng lơ khe sai đô, dá hư sự tang pay, dá hư sai đông lăng tang sai, sai tang sai bổ đảy. Tui lăng sai lăng lơ tang pay lăng lơ bổ đuổi đô, bơ nè đăm nao tẻo tai thang nà khá tin tẻo tai đô, lăng sai đô ban âu lơ hốc sư hốc cá tin ơi. Tui lăng hốc tin lăng đục bình đô. Trúc ơi, bơ nảy khẩn pôn vị phản phản sai đô tẻo tang tai đục bình khẩn lăng lơ chăn nhăn phay phay. Tui lăng khẩn lăng pắc mê vị khẩn tí lăng lơ. Ê đang a, đục ơi khẩn tí nảy đuổi quan khẩn tạc nảy lăng là đuổi pháp đu mì bính ma a tai tang. Tui lăng mì lơ xin lăng lơ tai đô đô đục ơi khẩn tí nảy. Bổ dao a đục ơi khẩn tạc nảy lăng lơ bổ đòn đô. Bơ nảy siêu mì lăng lơ bính ma siêu quan lơ xin lăng lơ siêu pháp. Tui lăng mì bính ma 12 hang đô. Lơ xin 12 hang lăng lơ trong bơng đô. Đảy hụt nị khẩn tí nảy theo a thầy ơi. Đục ơi mơ đa đa ôn dung khẩn lăng lơ tang nảy lăng lơ theo chú ơi. Tui lăng thầy đau lơ bơ nảy khâu lăng lơ tí nảy lăng lơ tạc a quang ơi. Giờ này khẩn thưng tăm hơk hăn hôn dung ha, khâu thưng thà bê thưng tăm năm cán thưng hơi lan chăn ha. Nà hăm cốn nhau nhau sau bê pay. Au pay au tiểu van khẩn van lùng mít hả đà. Hơi đang a đô bơ nè thầy đau pao thì kể đè kinh a pao minh kể đang a đô nè đắt. Ăn nè lan cường hết là dăm giường sảy ngồi ăn. Bê nhau căn ngồi đây. Thôi đang đô bơ nè thầy đau bàn au lơ hốc sư hốc cá tin ơi. Thầy đau tai au lơ hốc tin năng lơ lục minh ơi. Thôi đang thầy đau căm au lơ lục minh. Chàng đang thầy đau căm au lơ ôn phần năng lơ chàng cái ơi. Thôi đang đô bơ nè thầy đau tin năng lơ than phu tiểu năng lơ thư tha pư quan ơi. Thôi đang đô thầy đau tin than phu tiểu năng lơ thư tha pư thầy. Bơ nè tha cô đau cô tốc tăng ơi. Thôi năng tha păng đau păng năng lơ tốc đô, lơ tốc năng lơ đô tông năng lơ bộ pia tốc năng lơ đô ti bộ peng ơi. Thôi năng thầy đau lơ bơ nè lục ơi thì năng đăm năng lục đa kim ơi, đăm năng lục đa lua lục ơi, đăm năng lục đa ai tha thiên lục đa lua lục ơi khẩn tí nảy theo quan ơi. Thôi năng lục ơi bơ nè khẩn năng lục tang nảy năng lục theo thương ơi. Thôi năng lục ơi bơ nè năng lục tí nảy theo a thầy lục ơi năng lục tang nảy năng lục theo thương năng bơ nè hốc lục ai thăm năng lục ơi. Thôi năng lục đô đung năng lục cha bang lục năng tí nảy thăm năng lục năng lục thiếp tí năng lục đô áp tua chao ơi. Thôi năng tí nảy tang năng lục đô đung năng lục đô áp tua bơ nè thầy đau là bác nó mà cần cùng là thúc đau đủ đô cần khai ơi. Thôi năng thầy đau lơ bơ nè khẩn năng lơ bơ nè ung ơi chàng mà kể ơi chớ kể quang mà chắng lơ kể đô tông kể thái. Thôi năng khẩn năng lơ nà păng năng lơ lung ma lơ wa khẩn năng lơ nà khéo lung ma lơ ơi. Thôi năng khẩn năng lơ phung đi păn nà păn nà thầy đau căn mà khẩn năng lơ chăn năn phay phay ơi. Thôi năng lơ năng lơ khẩn năng lơ chăn đi mà păng lơ năng khẩn năng lơ chăn năn tung soi bơ nè đục ơi pắt đi khẩn tí nảy theo thầy ơi. Thôi năng lơ ơi bơ nè khẩn năng lơ pắt khen khẩn tang nảy năng lơ theo thương ơi. Thôi năng lơ khẩn năng lơ mẹ bi pa phun ma khẩn năng lơ mẹ năng lơ rong soi lơ bơ nè tang lơ ma khẩn khung ma thúc lơ khẩn thai ơi. Thôi năng khẩn năng lơ bơ nè khâu năng lơ tí. lăng đu thác bớn nô đu, đục lăng mê nang mơ lăng đu mê nang cai quan đuôi. Thôi lăng đu, đục lăng mê nang mơ lăng đu, lăng đu mê nang lăng đu cai thác bớn đuôi. Khân cai nai tức thao đuôi. Thôi lăng khân lăng đu sang nai lăng đu tức khăn đu nai khăn đu mạc khân cung đu thúc tư đu khân khai đu khân khai nai phan phan đuôi. Ơi lăng a lư, khân lăng a lư, tang nai lăng a lư, khơi a bơ nai, khân lăng a lư, mô năm ung a kinh ơi. Ơi lăng a thưng lăng a lư, bô đin lăng a lư, ung ap lăng a thưng bai ba, khân lăng a ung ơi. Ơi lăng a thưng lăng a lư, bai khôi lăng a lư, tam thưng ung, ơi lăng a ung ơi, khai lăng a lư, tu lét ton pang ơi. Ơi lăng a ung ơi, mơ nai nà khai lăng a lư, tu khăng lăng a ton đê đô, ton au lau cai quan, ton au păng lăng a lư, cai khắc, ton au lau tưk khao, ton lăng a lư, au păng tưk ram đuôi. Ơi lăng a ton au lau cu sa, ton au sa lăng a lư cu đao, lăng a ton au lau cu ba ơi. Ơi lăng a ton au sa lăng a lư cu có cu khâu nai nà du tu nội du ma. Ơi khâu nai nà du tai ta bi nà đắc ơi. Ơi lăng a ung ơi au lăng a lư cu cu au ba ơi. Ung ơi au lăng a lư ngai ba lăng a lư au khắp ơi. Ơi lăng a thầy đào hứa mơ nà ta phung cô bi văn nà thầy đào sa cô lư thịnh đinh bi văn ơi. Ơi lăng a lư mơ nà thầy đào đinh lăng a lư thăn phu nà câu thạp đung hô lư thăn phu đô thạp lăng a lư đung ma ơi. Ơi lăng a thăn phu nà câu thạp lăng a lư đung hô a thăn phu đô lăng a lư au thạp lăng a lư đung ba đô thầy đào trong lăng a tim au bao lăng a lư khâu bát lăng a thầy đào trong a tim lăng a lư phu mát khâu tham ơi. Ơi lăng a ung ơi mơ lăng a nà khư tin đin khư ngoài ốc lăng a lư tam đại đô na quan ơi. Ơi lăng a ốc lăng a lư đăng lư lăng a nà lư chung lư mơ nai thầy đào khai lăng a lư tốc khai bai hương a cưng tốc cưng lăng a lư bai đê lư bai au tư lăng a lư lư na kích nhá hôi ba thinh ơi. Ơi lăng a bai au tư lăng a lư đinh ngân lăng a lư ma lư lư bai au tư thất đin pha tư đa lăng a lư đin ôm lư mơ nà bai au tư chúc kỳ mày đa trong tai lăng a lư mày dên nà bai au tư lăng a lư thu mu lăng a lư tai pang. Ơi lăng a bai au tư lăng a lư nhạc cu lăng a lư tai đin lăng a lư tư lăng phăng kê cô tư cô hông cô nà tư kê căm hôn đen kê theng lăng a lư hôn đung nà mơ nà bai au tư nà khâu cu sang sa cu đao. Ơi lăng a bai au cô bốc lung bương mương a bai au cô hương thương lăng a lung bương ban nô bai au tư lăng a lư bấm chế bấm ma nô tư nà cô chế chay ơi. Ơi lăng a bai au tư nà bấm lăng a lư khâu ban tư ban chế thương mơ thu bai au tư nà khâu mê ma sa mê mu nô nà khâu nà nà du tu nội bên ma. Ơi lăng a khâu nà nà du tai ta lăng a lư bên đắt ru bơ nà bai au ru bơ nà nà cốc côi du hên thum cốc lum lăng a du hên khô cốc lăng a lư mày ô đều hết lăng a lư sương theng a bai au cay mau vi bay tang. Ơi lăng a cay lăng a lư mau lăng lăng a lư bay thê ru nà bi bét kê thê thân nà bi lăng cay lăng a lư mau lăng lăng a lư hình nhân lăng a lư thê mình a ru bơ nà nà bai au tư lăng a lư kiu khai tay tê thân câu mình lăng a lư tê tu. Ơi lăng a tư nà nà thủ tèo li pi bơ lăng a tèo lung lăng a ung ơi mơ nà nà khai thưng lăng ốc tê khai kê cô câu ơi. Ơi lăng a au khâu năm chăn peng a au tàu theng lăng a lư chăn a pi đô thai lơ mơ nà nà cao mơ qua bắc phôn đi qua ti phôn ta đô cao mơ qua lăng bốc sa căm năm sa chai thinh an đăng phan bao. Ơi lăng a mơ súc thai đung coi lăng a thinh đung ngai a thai đung coi lăng a lư nhăng nai lăng a la đung lau ơi. Ơi lăng a cốc thu cao bi ban nà thai đung cao lăng a lư bi mơ nà cao đung sơ cao thai cu ai lăng a lư nâu tốc tư tư đi nà ba tư pha lăng a lư lên phôn. Ơi lăng a ung ơi nô thai đao cốc thu pao bi ban thai đung pao lăng lư bi mơ đung. Ơi lăng siu ca hét pô năm, mẹ nai a, dăng mì mẹ chếp tay dăng mì thiệt, pô cai dăng lư mẹ cun đu 10 cân 10 tui au, cảu cân cảu tui ô. Tui dăng đục bao kê dăng điệp mì đu. Đục đu nhăng lăng đu thi đai đu, đục thao điệp mẹ lai đu, tui điệp lăng lư mẹ quá. Tui dăng 10 đục 10 sông lầu, cảu đục cảu sông a ngai. Tui dăng đu, bơ đai chêu lăng pán pên lầu pù sang pên sa lăng lư pù dao đu pên lầu tăm cảu pên sa lăng tăm kiu su kiu mẹ ai siu mư a nư. Thu kiu mẹ ai siu lăng lư mư tơ đu. Ông ơi, tơ nai bô mì pác lăng dăm bô mì căm lăng lư lăng bao đu. Bao tu lươn lăng bì siu ca lăng lư ba thinh. Ô, đăng đu tơ nai nà cay la lăng lư phan lung lăng lư phan lao ơi. Tui lăng nà cay ta lăng lư cao nao lăng lư phi thang lư lục minh qua lăng lư tung chang sư thang qua lô tơ đa quỷ a tu quỷ a đi. Tui lăng phi ăn tu lăng lư phi phiên đô, tơ năn pao tu lư năn đảy minh pek ca chếp đảy bình an nhăn tinh đảy lăng lư khang thai lư pay tung bộ tai thương người. Tui lăng pay mưng bộ lăng lư tai đớt đô chi mau khư măn sum ma chi đôm mư lăng lư măn than năn ăn chip pư măn than năn măn măn đảy a khay lăng hư lăng lư khá chết người. Tui lăng đô, tơ năn pao lục kẻ tan đan kẻ tê năn năm chai lăng nà nụ chi thi quỷ lăng nhăn sinh năn dao năm cấp dao nì than năm cấp than nì phủ chi lư thiên lăng lư pô ninh. Tui lăng môi kơ năn thinh thúc dự văn hoa, thinh thao dưng lăng lư văn phôn pao lục kẻ tan đan kẻ tê năn hầm thôn tư ác đại thông người. Tui lăng năm tròn lăng lư sư đung lăng lư đại chắc lư khôn khéo pên đô quan khôn ngoan pên đô hàng người. Tui lăng pao tu lươn đơ năm pet cây bộ tai cha mô ai bộ lăng lư thái đa đô pao tự cô tu nộp na cô ba lăng lư nộp tung ngon nhắn cô đại lùng đi ơi. Tui lăng thi bộ đại lăng lư đung kẹo a tham bươn đai tổ lộc cọc bươn đai lư tổ thông lư pet cây khân lăng lư tìm ca mô bai khân tìm phao ơi. Tui lăng bộ sưng đến cùng mà bộ ba lăng lư cùng phai ơi. Lư tư năn bộ mi pạc lăng năm mà bộ mi căm lăng lư lăng mơ. Tui lăng ông ơi đai hùn hiếu mình lăng lư quan hùn dung đai lăng lư quan lăng lư cứ đôi quan lục kẻ tan quan lan lăng lư kẻ tên lăng quan lăng lư dăm pinh lăng lư nư hầu ơi. Tui lăng đến sui phak lăng lư linh linh đến lăng lư sui hình lăng lư đôi đôi ô mơ lăng lư kẻ tì lăng lư ta kinh ơi. Tui lăng đến nè đục lăng lư ta du lư mơ nè thầy đó đến lăng thổi lăng ốc con pắc pôn đi thổi lăng ốc con tì chăn na nhăn ơi. Tui lăng đến sui phak linh linh đến lăng lư sui hình lăng lư đôi đôi ơi. Tui lăng đu thầy đó lư bơ nai phan mà pao tệp pay phan thầy lăng nai thêm bân đu phan âu lư hốc sư hốc a thên. Tui lăng phan âu lư hốc thên lăng na đục minh đu. Đục ơi bơ nai hôn y ốc tì nai theo quan hôn dung ốc chăn nhăn lăng pôn tan lăng đu theo chưng. Tui lăng đục ơi tì nai đục lăng lư da kinh ta nai đục lăng lư da du đu đục ơi bơ nai lùng tì nai theo a quan ơi. Tui lăng đục ơi bơ nai hôn dung ốc tang nai lăng na theo chưng đu. Đục ơi bơ nai ốc tì nai theo binh ma chiu quan na đục ơi. Tui lăng đục ơi ốc tang nai theo lăng na đu thên lăng đu siêu pháp đu thầy đầu bơ nai căm âu pôn minh đục ơi bơ nai theo đung chỗ đung a chung. Tui lăng đục ơi bơ nai hôn dung lăng đu bơ nai theo lùng đung lăng lùng ao đu đục chỗ vì mư đuôi chỗ vì tơ gá thao. Tui lăng đục chỗ hùng mư đuôi lăng la chỗ hùng lăng lư tơ gá đu. Lùng lăng văn con chô vì phủi bốc đao cung lùng bồ quang phủi ba lăng lùng bồ áo. Hơi lăng bơ đảy được au độc ơi, bơ đảy đung cho vì tiếp thang là độc ơi. Bơ đảy hột sung độc ơi, đung cho hùng lăng là tiếp sôi. Thôi lăng đung ti này bơ dao đô. Quan ơi, bơ đảy đung tạc này lăng là bơ dọn đô, bơ đảy đung ti đảy mi bính ma chiều quan. Thôi lăng mi lơ trên lăng chiều siêu pháp đô. Siêu pháp bơ đảy mi bính cải đổi hùng chiều ca mi bính lùng đổi tay mi chỉ cần tham sinh mi bính khân tiêu an ác mi ăn mạo tình kim mi bính lăng xăm trường ác. Thôi lăng độc ơi, bơ đảy chăn sư đảy hồn hí lung ti này. Bơ dao hột dung lung tạc này lăng lơ bơ dọn núc, bơ đảy lùm nà quan, bơ đảy gian lăng lơ nà khách người. Hơi lăng chăn sư đảy lăng lơ thuộc khán kê lăng lung ti này theo thầy đơ độc ơi, hồn dung bơ đảy hồn dung lăng lơ ngoặc nà dung lăng lơ tạc này lăng là theo pháp ơi. Thôi lăng lung khai này bơ dao à, lung tạc này lăng lơ bơ dọn rơ mi lăng lơ bính mạ pon thăn mi lăng là rơ thiên pon hậu ơi. Thôi lăng đến lăng lơ thôi bạc lăng lơ linh à linh ơi, đến lăng lơ thôi hình lăng lơ thôi nói ơi. Thôi lăng lơ bơ lăng lơ thơ bơ dăm cải tổ hùng lăng một theng bơ dăm lung lăng lơ tổ tay lơ bơ lăng phản mà khao mạc lăng lơ thêm pay khao lơ thiên lăng lơ thêm bấn khao mạc lăng kẻ lung cho lung chung. Thôi lăng khao lăng lơ thiên kẻ lăng lơ đung nung lăng lơ đung ao rô. Bơ đảy đung lăng lơ cho vị tạc quan lăng lung cho hùng lăng lơ tạc bấn lăng lơ bơ lăng tai ao độc mưng lung cho vị cải quan ơi. Thôi lăng bơ đảy đung lăng lơ cho hùng lăng lơ cải khắc đô đảy hôn đi lăng lơ bơ đảy khao từ lăng lơ bính thầy lăng lơ qua con khao lăng lơ bính mọng qua nên ơi. Thôi lăng tham tiếp hiếu lăng lơ cô tô lăng lơ mát khao lăng khao tiếp hiếu cô tô ngon đường ơi. Bính đâu biết tin nhỏ lăng bính đâu là cô cô tin lăng bà ơi. Thôi lăng bà sơ lăng đư cô nô bơ đảy khao mát bê hê ngà khao lăng là đư tin đảy ác đô đảy hôn đi lăng đư nông chô lung chung hôn đung kê lung nông lung áo ơi. Thôi lăng thầy đâu đơ than phu tiểu lăng lơ thư tha bơ quan ơi. Thôi lăng đơ than phu tiểu lăng lơ thư tha lăng lơ chứng đơ bơ đảy đơ thầy đơ đơ đinh lăng cang đơ mạ đơ thung ơi thúc lăng lơ đơ đơ đung khai ơi. Thôi lăng thôi lăng lơ quan phak con đi, thôi lăng quan tị con tan, thôi lăng lơ quan lăng la dinh hùa, thôi lăng chá vi phan lăng phan ơi. Thôi lăng lơ, thôi lăng lơ, lăng lơ chăn lăng lăng lơ phải phải đô bơ lăng lơ lăng lơ bơ ông ơi bơ đinh lăng can lăng mạ đung khung ơi. Thôi lăng thung lăng lăng lơ đô lăng lăng đung khai đô bơ lăng đung lăng pô đung sam lăng lơ phak tàu pô lăng pô lăng lơ phak a đô. Thôi lăng bơ lăng đung thô bi phan lăng phan lơ bơ lăng đung lăng lơ thô bơ lăng lơ phai phai ơi. Thôi lăng bơ lăng đung lăng lơ đung lăng lăng pô tùm lăng lơ câu phá đung lăng lơ pô nhá câu bơ ơi. Thôi lăng đung lăng khai nê nên lăng khai côn kinh côn ca thầy lăng lơ khan ha lăng lơ thê đến lông ơi mi lau đến tô ha ơi. Thôi lăng lơ mi sa đến lăng lơ tô đến lơ bơ nê thầy lăng khan lơ ma lung khung thầy lăng thúc lơ lô lung khai lông ơi thầy lăng tung kéo lô tô ơi. Thôi lăng đung lăng lơ chô tăng lăng lơ chô hùng lăng lơ siêu sinh lơ bơ nê thầy lơ ma đếc tiếp sông hàng lơ thao tiếp sông hàng sông lơ bơ nê cầu lăng lơ đê mi lăng bốc hành vị hành trường ơi. Thôi lăng lơ nê khâu lăng mi lăng cô lăng mông lăng lá hưng đường hành lô bơ nê thầy lơ can lơ ma lung thung thúc lơ lô. bưng khay bươn lẻ lưng ăn đảy ét ca ơi. Hơi lăng bươn lẻ đung lăng đơ ăn lăng đơ nhị sô đô đung lăng đơ ăn đảy sa ma ca. Thư đung lăng đơ ăn lăng đơ phi chô, chô đô đơ đung ăn đảy ha ca ơi. Hơi lăng đung lăng đơ ăn lăng đơ hốc chô đô mơ đe chô đô đung lăng đơ hốc chô chai đung chô đô đung câu hùng chăn phang ơi. Hơi lăng thê lăng phan ta ca ma đung phung thê lăng thúc đơ lô đung khai đô đung ăn đảy chét ca ơi. Hơi lăng đung lăng đơ ăn lăng đơ pet chô lô câu chô dù này sai ăn câu hùng dù tang này lăng đơ đa đa ơi. Hơi lăng tỉ lăng pin lăng đơ cu thu trong kha, tang này pin lăng đơ lao ha lăng la trong bưng, chô cô ơi, bươn khay tu lắc tòn pang ơi. Hơi lăng chô hùng ơi, bươn khay lăng đơ tu khang lăng la trong bưng ơi, siêu ca mi minh cai đôi hùng, siêu ca mi minh đung đôi tay đôi bi si khẩn tam sinh. Hơi lăng mi minh khẩn lăng đơ cai tao lăng mi ăn mau pinh pinh ơi, mi ăn minh tam sinh ăn bươn chô hùng ơi, khay tu lắc tòn pang. Hơi lăng chô hùng ơi, bươn khay lăng đơ tu khang lăng đơ tòn đơ đô tòn áo lẩu tực thao tòn áo pang tực ăn tòn ăn lẩu ô cua sang ơi. Hơi lăng tòn ăn tha lăng đơ cu lẩu tòn ăn lẩu cu ba tòn ăn tha cu bông lăng tòn ăn lẩu cai tòn pang cai khắp ơi. Hơi lăng công tu lung tí này mi lăng khay lung lung tăng này lăng đơ mi bân nô tí này chô hùng ơi, ngoặc nào tí này đôi khay ngoặc nào tăng này lăng la đôi chưng. Hơi lăng khay lẩu đơ, bươn đin lăng đơ đông mạ ngoài chưng đông quân lăng đơ ngoài ta ngoài ta mô bươn đin lăng khay lẩu trong nông tí mau mau lăng đơ khâu bạc ơi. Hơi lăng khay lẩu trong a tim lăng đơ phu bạt khâu tham ơi, ông ơi bươn lăng đơ cu tin liên cơ ngoài ốc lăng đơ tam đại đồn khoan ơi. Hơi lăng ốc lăng đơ lăng đơ lăng la đơ chưng nô khay đơ khai lăng đơ thâu khai bay a hương lăng khưng tốc khưng bay đơ đơ bay ao cung cố ghê lung chô lung chung lăng bay ao đơ bội phủ kê lăng đơ lung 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 ao ơi. Hơi lăng bay ao thơ lăng la đôn kích lăng đơ nhang gọi bà thính lăng bay ao thơ lăng đơ đê ngân lăng đơ mà đô đô bay ao thơ thất đên pha thơ đa lăng đơ đê nong. Hơi lăng thơ lung thơ cầu thái a thơ lăng đơ cu hai lăng đơ nau tốc thơ thơ đê na ba thơ khóa đên quân lăng lung châu vị tắc ban lăng lung châu hùng lăng đơ tắc bấn ơi. Hơi lăng bay ao thơ lăng la thu mu tai pạc nhạc mu lăng đơ tai đên tơ phản cày cô thơ cô lăng đơ hùng cun lăng cày căm kê hồn đen cày theng lăng đơ hồn đung ơi. Hơi lăng đơ bay ao thơ lăng đơ cô bốc đung bưng bưng lăng cô hương dương lăng đung bưng bàn. Hơi lăng bay ao thơ lăng đơ bấm che cắp bấm nô thơ khổ che che a thơ ăn bấm khâu bàn thơ bàn che a thương ơi. Hơi lăng thơ mu mân tơ song mu mông tơ than cay cung đơ đung thơ đâm lăng đơ đại ngàn thơ ăn lẩu pù sang thơ tha lăng đơ pù dao thơ lẩu pù va thơ tha pù bò ga. Hơi lăng bay ao cốc cúi du hên thung lăng cốc đung du lăng đơ hên ta lăng cốc mày nung lăng đơ hét khô lăng cốc mày ô lăng hét sương theng ơi. Mơ nà bay ao cay mau vị pay tăng cay mau lăng đơ pay theng. Hơi lăng mi lăng cay mau vị thê thân na cay mau lăng lăng đơ thê minh lăng mi pet kê tai tăng na cay mau lăng tai lô tai tiếu lô tức thao pa tai tiếu thăng lăng đơ tức hẳn. Hơi lăng bay ao kiêu lăng đơ phái tay lăng đơ tiệt thân na tơ cầu mân lăng la tiệt thu đơ đơ bơ na bay đê nặng đi lê lăng đơ tức thao ơi. Hơi lăng bay pang nhăng mi pang lăng đơ tức hẳn đơ bơ na đen lăng thái đau bơ na theo lăng cán ô lung chô vị tắc bắn chô hùng lăng đơ thác bấn. Hơi lăng đơ ốc thu đen đăng mạ khẩu thương đăng đơ bươn năng đơ khẩu khai đô pao đung chô vị đảy ăn chô hùng năng đơ đảy chắc rô. Hơi năng đơ pao mơ năng đơ qua tí năng đơ pon cung Tang lăng đu pon binh lăng đục bưng đưng hô siu ca lăng đu ba thinh đục đảy lăng 79 đa đên. Thôi lăng đu, lăng mi chit sai lăng vi thi đục bốc cặp căn nhu lô dinh chu căn kin đên dau lăng đu thi quỷ, thip đục thip sông cha đục hà sông đơn. Thôi lăng môi văn lăng đu, trục lăng pay tung tiêu cô đảy pay quay lăng thư tàu đu. Môi văn chip kha thai tô ma chip kha tha lăng đu thô thôi, ơn non tiêu công có chốt phai tiêu thư non. Thôi lăng pay tung tiêu cô đảy pay quay lăng đu thư tàu đu. Ơn non bô tăm hăm non bô viêng lăng ai khi khúc đưng pác ai khi khắc đưng hô kin khảu bô lung pác nhạc khảu bô lung hô. Kin khảu đơn lăng ơi kin lăng đu khảu đang lăng đu khen hơk khảu đớt khen ao. Thôi lăng mưa đảy đục bao nhăng thương thân đu. Đục đu nhăng lăng la thương điệp đu thip đục thip sông cha hà đục hà sông a đơn. Thôi lăng đục sao điệp mê đai đu. Đục khơi tèo điệp lăng đu pô qua đu. Băn con am kin ki am ai lăng đu. Bô dăm tê khư đục non đai bô dăm tê khư đục lăng đu non chau đu. Thôi lăng mưa đảy lăng đu. Pô cặp mê lăng đu, khát nưa tiêu au nưa khảu păng khát năng tiêu au năng lăng đu khảu phu khổ cặp khổ tổ thư sư cặp sư tổ en a. Băn con phăn lăng đục tàu pau lăng đu đục a đu. Thôi lăng pô cặp mê băn con cũng khổ lai đu. Pô cặp mê lăng cũng khổ khóa ai vớt pả khóa đai vớt cũng lăng đu khóa chau am kin ki am ai. Thôi lăng mi mù khắm tăng đai, mi mù ngai lăng đu tăng rục rục. Bơ nai đục tiêu pin phăn đục tàu pin pau đục đu ma cặp thôi ốp ma cộp thôi dinh a. Thôi lăng đục mưn bô dăm cai tổ khung bô dăm lung lăng đu tổ tay. Chăng mi phăn lăng đục tàu pau đục thao đục thao kê điệp mi đục khơi lăng thi đảy tổ đục pin mê a dinh. Thôi lăng đang đục pin mê nữ đu. Băn con thip bươn pả cau bươn tai lăng mê non năm lăng đục non khâu tiêu đắp đaư pin cơn a, pin cơn bô lùm bi phu quy bô lùm cung. Thôi lăng mưa đảy phát ma tiêu lăng đu mi lảu pù sang mi sa pù dao đu mi lảu tăm cau mi sa tăm kiêu đu. Đa pưng tiêu kiêu pô bô đảy siu mưa đu kiêu mê bô siu lăng đu mưa tàu. Thôi lăng cũng khổ băn con am kin ki am hai, bô dăm tê khư đục non đai, bô dăm tê khư đục lăng đu non chau. Thôi lăng a đu, mưa đảy đên lăng a mê lăng a khát nưa đục au nưa, khảu a păng nưa, khát lăng a đục au năng khảu phu chô vi kê đảy hăn nưa. Thôi lăng a chô hông kê lăng a đu đảy chắc nưa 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 lăng a pau hư tu nưa nưa bưng lăng a đu đưng hô lăng a đu siu ca lăng a đu ba thinh a na kê bố phan a lung lăng a đu phan a đao ơi. Thôi lăng a na kê bố cáo na ô khi a thang a na đục binh qua tung chang a na thư thang qua lô tơ a na quỷ a na tu quỷ ni a na phi a na tu phi bên ơi. Thôi lăng a đu pau tư năn a pay tung bô tai thương pay mương bô lăng a đu tai đu đu chi móc hư ma na tung ma na chi lum hư ma na than na na ăn chip hư ma na than na na ma ăn ma na đai ơi. Thôi lăng a khay lăng hư lăng a đu khát chết đu tư năn a đên lăng a thu pi đa ư tóc thiện thắc thang pi đa ư lạc thiện thai a ư ung ba ư lai ung quai ư thun pet kay bô thai chai. Thôi lăng a mô vai bô lăng a đu thai na đu chô hông ơi, na găm pau ư lục kê than lan kê tên đu dao nam cặp dao ni thăn nam cặp thăn ni phu chi lăng a đu thơ đên a cung na đu thiên lăng pôn nưng. Thôi lăng a pau ư tu i cặp tu peng a tu eng cặp lăng a đu tu mon lăng a đu na hăm bô đa đe nhăn đung ni a đa bô hư thi đung keo a đu na ma thon sư ác đe thung a thon sư đung lăng a đu đe chắc đu chính sư lục chô vi păn ma. Thôi lăng a chính sư ba nê lơ chô hông lăng a lơ păn hư đô. Mơ nê lơ bọc phức kê coi lung a quang a ba khao kê lung hư ơi. Thôi lăng a tư nê lơ bô mi pạc lăng a nắm a bô lăng a lơ mi căm lăng a lơ lăng a mơ đô đai hôn i qua khân ơi. Đai lăng a lơ hôn dung lăng a lơ qua khai ơi. Thôi lăng a ông ơi nơ, chô hông ơi, páo hư pét cảy bổ thái chai mô vai lăng bổ thái na. Páo hư thư cô thủ nọc nga cô va lăng đơ nọc tung ngăn nhăn bổ đảy đung đi thi bổ đảy đung keo. Tham bươn đảy tô đọc học bươn đảy tô đọc sưng mu kê học nhá sưng ma lăng đơ học keo đơ thư ra bổ mi pạc lăng đăm ra bổ mi căm lăng đơ lăng ma ơi. Hơi lăng đơ cho hông ơi, bữa nay thầy đầu páo hư đảy tắc văn thầy đầu dăm pai páo răng đu tắc bươn đu bữa sục thầy đung coi nhăng sưng cho vĩ khẩn a ngài. Thầy lăng thầy đầu đơ, bữa nay thầy đung coi nhăng nai cho hung lăng khẩn đầu đu cho hung ơi, pay nay khăm tu ma pay na khăm tu mi da hư ti da tơn đô ăn. Da hư lăng dương can chăm lăng đô cau đu cho hung mục cai chỉnh pin hung mục lung lăng đư pin tay đu. Thôi lăng cho hung ơi, bữa nay chăn hôn hỉ qua cơn hôn dung lăng lơ qua khai đu, bữa nay thầy cai cặp thầy cai hôn dung thầy đung cặp thầy đung lăng lơ hôn hỉ. Đảy hôn hỉ tắc pay hôn dung lăng lơ tắc bươn đu, bổ đảy đung quan bổ đảy gian lăng lơ na khét đu cho người mưa này đảy áo mình tiêu áo mình ngò quan. Thôi lăng đảy áo quan tiêu áo quan lăng lơ áo khứ đu. Tăng cân bữa nay thầy đầu tiêu mưa thái tình hồn tàu mưa tha thâu con mình đu, bữa sục thầy câu gọi lăng áo lục mình khâu sống trường gọi khay. Thầy đung gọi lăng áo lăng lơ hôn quan khâu lăng na. Song thầy lăng lơ khói kia đu, cho hung bữa nay ngoặc ná tiêu áo mình ngò quan ơi. Thôi lăng đu cho hung ơi, bữa nay chăn chữ hôn đung tiêu lăng ngoặc ná hôn quan lăng là ốc cử đu, bữa nay lục kê tan đan kê tên tử đan bố dam cai tổ hung. Thôi lăng đu, tử đan đục mưa bố dam đung lăng đu tổ tay đu cho hung đảy hôn hỉ tắc pay ra đảy hôn đung lăng đu tắc bươn đu hôn hỉ dụ na thầy hôn đung dụ na phạc mười. Thôi lăng đen thôi phạc lăng đu lêng đinh đen lăng đu thôi lăng đu đôi đôi đu thầy đu đung lăng tỉ đen bố chữ đu đung đai ơi, thái tỉ đen bố chữ đu đung cháu ơi. Thôi lăng nhăng mi kim ngân ký bác băng bác ký xin ngân sen ký quan đu mi đung sự cầu thai ra mi cú hai lăng đu nau tô cười cùng với xin nhị đung sự. Thôi lăng mi đung sự cầu thai mi cú hai lăng đu nau tô lăng cho hung ơi, khay thương đung ốc tét lăng cho hung khay khét đung ốc au ra pin khâu năm chăn na beng ơi. Thôi lăng pin lăng đu tàu theng lăng đu chăn phi đu pay na khăm tu ba, pay na khăm tu mi da ư ti da tấn đô âm ơi, đừng có na thăm đô cầu ơi, mùa thục thầy đung coi nhăng xin cần ngài. Thôi lăng thầy đung coi nhăng nai lăng đu khân đau đu, ông ơi bữa nay thầy đu phan ma kê páo pay, phan thầy kê lăng đu páo bân. Thôi lăng ba nau đu hốc thư, hốc thên a, bữa nay ba nau đu hốc thên lăng na đục minh đu. Trục ơi bữa nay hôn ê khân tí này theo á quan ơi. Thôi lăng đục ơi bữa nay hôn đúng khân tang này lăng lơ theo á thầy á. Cho vì lục ta kinh cho hùng lục ta dũ ơi. Thôi lăng đục ơi bữa nay khân tí này theo quan khân tang này theo pháp đu. Bữa nay thầy cai trưng lục mình đều mà thầy đung nai hôn khoăn năng lư theo tàu đu. Thầy đầu giáp tiêu mì sương lách phục đang mì sương khang năng phục quần mình. Thôi lăng mưa sụp khẩu sống trường, coi khay á khẩu sống thầy lăng lư coi kê đu đu cười cho bi đu cả kinh na đu cười. Thôi lăng cho hùng đục lăng lư ra du đu. Hôn ni khân tí này theo á quan. Thôi lăng đục ơi hôn dung khân tang này lăng là theo chú đu. Tí này mi binh mã chiều quan là đục ơi. Bữa nay hôn dung khân lăng lư lăng lư lăng theo lăng là lư thiên chiều pháp ơi. Thôi lăng đục ơi, bữa nay ra ở thứ bản quay thay bản ấn đô. Bản đời thứ đệ tư thuộc khăn na bản lăng hôn quan đại thuộc ý. Mưa na khân tí này theo thầy. Thôi lăng khân lăng lư tang này lăng là theo chứng nô bữa nay đục ơi. Bữa nay thầy đầu được ngầu cầm âu lư pón minh đều quang á. Thầy đầu cầm âu lư pón hôn lăng là đều đặt ơi. Thôi lăng đến xuôi bác đinh đinh a, đến xuôi inh lăng lư nói nói nô bữa nay chăm lậu. Thôi lăng đục ơi thì na đục ta kinh đến đục lăng lư ta du đô hôn ni khân tí này theo à thầy ơi. Ôi, lăng húc chung khân lăng lơ tang nai lăng lơ thế wa chưng lô, bơ nai tin lăng lơ thui pác lơ thay a, thui lăng lơ đơn bám lăng la đơn chưng. Thôi lăng lơ, bơ nai thay lao lên lao bản ao đô cưới khân ti nai lăng lơ theo quan ơi, khân lăng lơ tang nai theo chưng ơi, cho về độc gia kinh, cho hùng lục lăng lơ ta đu ơi. Thôi lăng lơ cưới bơ nai thay lao căm ô lơ pôn mình đèo quang, thay lao căm ô lơ pôn hùng đèo khai, bơ nai thay lao lên lăng lơ cưới khân ti nai theo thay ơi. Thôi lăng lơ cưới bơ nai khân lăng lơ tang nai lăng lơ theo khắp ơi. Thôi lăng lên trôi pang lăng lơ lên đinh, lên trôi hình lăng lơ nói đôi đô bơ nai thay lăng can lăng ma khân lăng khung ơi. Thôi lăng lơ thục lăng la đơ lô khân lăng khai đô đô ơi bơ nai khân lăng ma theo quan ơi. kin đong khuôn đong đơ ngoại tham nô đong ma dú bơng tông ơi. Thôi đăng đong ngô khuôn đăng dú bơng bắc dú binh ma theo đăng xếp đăng ác đăng đơ thông hàng xếp đăng lá đơ quảng thông bơng ơi, au ngân chóng lên mà chăng chốc lậu. Thôi đăng đơ đen đăng đơ thôi bác đen linh đen đăng đơ thôi inh đăng đơ thôi đòi ơi. Thôi đăng thầy đo pao đăng đơ tàu tì đài viên đăng pao nô thiên đăng đơ đài đắt đô khân trô vị đà sông đăng khân trô hùng đăng đơ đà đắt ơi. Thôi đăng đơ thầy đo đơ bơ đăng ngô ma dú bơng tông đăng ngô khuôn dú bơng bắc dú binh ma xếp đăng ác đơ thông hàng dú tí này thả quan dú tăng này đăng đơ thả pháp ơi. Lên mà có chăng chốc lậu, chăng lên mà. Thôi đăng đục thơ bô dám cải tổ khung đô, đục thơ bô dám đục đăng đơ tổ tay đục đục bạc đục kê ai cho hô đục đăng đơ ai hép đô tì đăng đơ tì hạp cang tăng hạp đô chăm lậu thun bơ tì. Thôi đăng đơ tì đăng đơ tì đăng đơ hạp cang tăng ê thăng đăng đơ hạp đô đô đục thơ bạc ai cho hô đục ai hép đô đục thơ ốc tì nây dịt bạc ốc tăng nây dịt sai kin mắc cội khẩn tăng kin sa dịt năng cội khẩn đô. Thôi đăng môi phủ dú tí nây kin năm kê thả quan kin sa kê đăng đơ thả chương lô. Đục thơ bô dám cải tổ hùng mòn thêng bô dám lông tổ tay lô. Đục thơ bô dám nơ môi văn hẹt pháp đảy pháp lông. Thôi đăng hẹt hùng đảy hùng cải đảy tai thay kin sa thay đăng đơ kin đau đục. Môi văn ăn tham păng bô pốc hốc păng bô phần păng cải bô phản a thay. Thôi đăng păng đông bô đăng đơ phản chương đô đơ văn khứ nơ bô phản thay văn ngoài bô phản chào đăng đơ phản chu đô đục thơ mì chốc năm đăng đơ chốc a sa chốc năm kinh ung qua đăng chốc sa ba ung phèn. Thôi đăng khao mơ qua phủ thay sinh qua ung đăng đơ đăng đơ thay giải đô đục thơ kin mắc cội khẩn tăng kin sa dinh cội khẩn đô bạc đục ai cho hô đục ai hép đa đục ốc khai nây ốc nghi chân ốc tăng nây nghi mệt ơi.